بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، عقد الإمام النووي رحمه الله تعالى في كتابه رياض الصالحين ترجمة بعنوان باب فضل الرجاء، وهذه الترجمة عقدها رحمه الله ليبين مكانة الرجاء وفضله، وما عد الله سبحانه وتعالى لأهله من خيرات عميمة وفضل عظيم. وبدأ هذا الباب بما ذكره الله سبحانه وتعالى في كتابه إخبارا عن العبد الصالح، أنه قال: وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد، فوقاه الله سيئات ما مكروا. والمراد بالعبد الصالح أي مؤمن آل فرعون الذي آمن وكان يكتم إيمانه، ثم صدع بالبيان والنصح والتحذير، مفوضا أمره إلى الله سبحانه وتعالى وملتجئا إليه، مع ما يعلم من طغيان فرعون وبطشه وكثرة عدده وعتاده وخبث. ففوض هذا العبد الصالح أمره إلى الله سبحانه وتعالى، فوقاه الله سيئات ما مكروا. وهذا فيه أن تفويض الأمر إلى الله وهو من دلائل وشواهد صدق التوكل وصحته، أن من كان كذلك كفاه الله حاجته ووقاه مكر الماكرين وشر الأشرار. ولا شك أن في هذا دلالة على عظيم فضل الصلة بالله تبارك وتعالى، وأن المتوكل على الله المفوض أمره إلى الله سبحانه وتعالى حري بكل خير وفضيلة في الدنيا والآخرة، من استجلاب للخيرات ووقاية للشرور والآفات. Bismillahirrahmanirrahim. Segala puji bagi Allah, Tuhan semesta alam. Saya bersaksi bahwasanya tidak ada yang berhak disembah kecuali hanya Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada sekutu baginya, dan bahwasanya Nabi Muhammad adalah hamba dan utusannya. Semoga Allah limpahkan salawat dan salam kepada beliau, keluarga beliau, dan para sahabat beliau semuanya. Para pendengar sekalian, Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala dalam kitab beliau Riyadhus Shalihin membuat sebuah bab dengan judul Babu Fadlir Raja, atau bab tentang keutamaan mengharap kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bab ini beliau buat untuk menjelaskan kedudukan roja, atau mengharap kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, dan keutamaannya, dan apa saja yang telah Allah siapkan untuk orang-orang yang banyak mengharap kepada Allah Subhanahu wa ta'ala berupa kebaikan yang banyak. Beliau memulai bab ini dengan menyebutkan firman Allah Subhanahu wa ta'ala tentang hamba yang saleh, yaitu orang-orang yang beriman dari keluarga Fir'aun, atau orang yang beriman dari keluarga Fir'aun, di mana beliau mengatakan, dan aku pasrahkan urusanku kepada Allah, sungguh Dia Maha mengetahui hamba-hambanya, maka Allah Subhanahu wa ta'ala melindunginya dari kejahatan makar yang telah mereka siapkan. Ya, ayat ini menjelaskan tentang mukmin dari keluarga Fir'aun, ya, seorang mukmin dari keluarga Fir'aun yang disebut sebagai hamba yang saleh di sini, di mana pada awalnya beliau menyembunyikan keimanan beliau. Namun akhirnya ketika beliau menunjukkan keimanan beliau, maka beliau mendapatkan banyak cobaan dari Fir'aun, karena kita mengetahui bersama bahwa Fir'aun adalah seorang penguasa yang sangat kuat. Dia sangat zalim dan memiliki banyak pasukan serta pembantu. Namun Allah Subhanahu wa ta'ala
dengan tawakal dari hamba yang saleh ini telah melindunginya dari makar-makar yang telah disiapkan oleh Fir'aun dan pengikutnya. Ya, hal ini menunjukkan bahwasanya tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala dan mengharap atau berharap kepada Allah Subhanahu wa taala, berharap lindungan Allah Subhanahu wa taala itu akan memberikan banyak kebaikan kepada orang yang melakukannya. Di antaranya adalah dia akan dilindungi dari makar orang-orang yang ingin berbuat buruk kepadanya. Hadis ini juga atau ayat ini juga menunjukkan keutamaan berhubungan erat dengan Allah Subhanahu wa taala, membangun hubungan yang baik dengan Allah Subhanahu wa taala serta memasrahkan segala urusan kepadanya. Orang yang demikian dia akan mendapatkan banyak kebaikan, baik berupa manfaat-manfaat yang bisa dia raih maupun keburukan-keburukan yang akan dihindarkan oleh Allah Subhanahu wa taala darinya.